Jadilah seperti langit, yang akan tetap indah walaupun tidak ada yang menatapnya. Karena kualitas diri tidak diukur dari seberapa banyak orang yang mengenalmu, tapi seberapa banyak orang yang memperoleh manfaat dari keberadaanmu. Tidak ada yang lebih cukup selain bersyukur, dan tidak ada yang lebih nikmat selain nikmat sehat. Tetap semangat dan selalu optimis menjalani setiap prosesnya. Semoga langkah kecil yang kita doakan dan usahakan setiap harinya membuahkan hasil. Amin.